Культура пулӑмӗсен марафонне хутшӑнса Чӑваш ҫамрӑкӗсен театрӗн артисчӗсем Ҫӗмӗрле хулинче гастрольте пулнӑ. Ҫак хулапа Красноармейски районӗ кӑҫал Чӑваш Республикин культура территорийӗ 2012 конкурсра ҫӗнтернӗ. Ҫӗмӗрлере пурӑнакансем Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсене ӑш пиллӗн кӗтсе илчӗҫ. Курав залӗнчи вырӑнсене пурне те йышӑннӑ, пушӑ вырӑн та ҫук. Ачасем паллӑ ҫыравҫӑ Григорий Остер хайланӑ «Клочки по закоулочкам» юрӑ-кӗвӗллӗ юмаха питӗ килӗштерчӗҫ. Вӗсем Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ артистне Василий Павлова, Чӑваш Енӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗсене Владимир Григорьева, Татьяна Зайцева Ильинана, Александр Степанова тата Леонид Яргейкина тахҫанах кӗтнӗ. Аслӑрах ӳсӗмри куракансене вара ҫамрӑксен театрӗ Сергей Белов ҫырнӑ «Ай хуняма-хуняма» кабинипе ҫав астарчӗ. Ҫӗмӗрлере пурӑнакансем ҫакӑн йышши спектакльсемшӗн тунсӑхласа ҫитнӗ ӗнтӗ. Ҫитес вӑхӑтра вара артистсем ҫак спектакльсене Красноармейски ялӗнчи культура ҫурчӗнче выляса халӑха савӑнтарӗҫ. Унта ачасене питӗ килӗшнӗ «Клочки по закоулочкам» халапа икӗ хутчен те курма май пулӗ.